InsyaAllah bersambung untuk muka surat kelima, Al-Quran Makki dan Madani. Wahyu Al-Quran memiliki dua corak yang membuatnya terbahagi menjadi dua macam, iaitu Makki dan Madani. Dan begitu juga surah-surah Al-Quran terbahagi pula menjadi surah Makkiyah dan surah Madaniyah. Makki adalah yang turun selama 13 tahun sebelum hijrah Nabi SAW dari Mekah ke Madinah, baik ia turun di Mekah, di Taif ataupun di tempat lainnya. Misalnya surah Qaf, Hud dan Yusuf. Adapun Madani adalah yang turun selama 10 tahun setelah hijrah, baik ia turun di Madinah dalam perjalanan dan peperangan ataupun di Mekah pada waktu beliau menaklukkannya, Amul Fath, seperti surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Kebanyakan syariat Makki berkenaan dengan perbaikan akhlak, akidah dan akhlak, kecaman terhadap kesyirikan dan keberhalaan, penanaman akidah tauhid, pembersihan bekas-bekas kebodohan seperti pembunuhan, zina dan penguburan anak perempuan hidup-hidup, penanaman etika dan akhlak Islam seperti keadilan, menepati janji, berbuat baik, bekerjasama dalam kebaikan dan ketakwaan dan tidak bekerjasama dalam dosa dan pemusuhan, serta melakukan kebajikan dan meninggalkan kemungkaran. Pemfungsian akal dan fikiran, pembanterasan fantasi taklid buta, kemerdekaan manusia dan penarikan pelajaran dari kisah-kisah para Nabi dalam menghadapi kaum mereka. Hal itu menuntut ayat-ayat Makki berbentuk pendek-pendek penuh dengan intimidasi, teguran dan ancaman, membangkitkan rasa takut dan mengobarkan makna keagungan Tuhan. Adapun syariat Madani pada umumnya berisi tentang penetapan aturan-aturan dan hukum-hukum terperinci mengenai ibadah, transaksi sipil dan hukuman serta prasyarat kehidupan baru dalam menegakkan bangunan masyarakat Islam di Madinah, pengaturan urusan politik dan pemerintahan, pemantapan kaedah permusyawaratan dan keadilan dalam memutuskan hukum, penataan hubungan antara kaum muslimin dan dengan penganut agama lain di dalam maupun luar kota Madinah, baik pada waktu damai maupun pada waktu perang, dengan mensyariatkan jihad kerana ada alasan-alasan yang memperkenankannya seperti gangguan, agresi dan pengusiran. Kemudian meletakkan aturan-aturan perjanjian guna menstabilkan keamanan dan memantapkan pilar-pilar perdamaian. Hal itu menuntut ayat-ayat Madadiyah berbentuk panjang dan tenang, memiliki dimensi-dimensi dan tujuan-tujuan yang abadi dan tidak temporer yang dituntut oleh faktor-faktor kestabilan dan ketenangan demi membangun negara di atas fondasi dan pilar yang paling kuat dan kokoh. Faedah mengetahui asbabun nuzul. Mengetahui sebab-sebab turunnya ayat sesuai dengan peristiwa dan momentum mengandung banyak faedah dan urgensi yang sangat besar dalam menafsirkan Al-Quran dan memahaminya secara benar. Kerana asbabun nuzul mengandung indikasi-indikasi yang menjelaskan tujuan hukum, menerangkan sebab pensyariatan, menyingkap rahsia-rahsia di baliknya, serta membantu memahami Al-Quran secara akurat dan komprehensif, kendati pun yang menjadi patokan utama dalam keumuman kata dan bukan kekhususan sebab. Di dunia perundang-undangan zaman sekarang, kita melihat apa yang disebut dengan Memorandum Perjelas Undang-Undang, yang di mana dalamnya dijelaskan sebab-sebab dan tujuan-tujuan penerbitan undang-undang tersebut. Hal itu diperkuat lagi dengan fakta bahawa setiap aturan tetap berada dalam level teoritis dan tidak memuaskan banyak manusia selama ia tidak sejalan dengan tuntutan-tuntutan realita atau terkait dengan kehidupan praktis. Semua ini menunjukkan bahawa syariat Al-Quran tidak mengawang di atas level peristiwa, atau dengan kata lain, ia bukan syariat utopis, yakni idealis, yang tidak mungkin direalisasikan. Syariat Al-Quran relevan bagi setiap zaman, interaktif dengan realita, ia mendiagnosa ubat yang efektif bagi setiap penyakit kronis masyarakat serta abnormalitas dan penyimpangan individu. Yang pertama dan yang terakhir turun dari Al-Quran. Yang pertama kali turun dari Al-Quranul Karim adalah firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Alaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu lah yang maha pemurah, yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam.
Dia mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Peristiwa itu terjadi pada hari Isnin tanggal 17 Ramadan tahun ke-41 dari kelahiran Nabi SAW di Gua Hira ketika wahyu mulai turun dengan perantaraan malaikat Jibril AS yang terpercaya. Adapun ayat Al-Quran yang terakhir turun menurut pendapat terkuat adalah firman Allah Ta'ala, dan peliharalah dirimu dari azab yang terjadi pada waktu yang itu kamu semua dikembalikan kepada Allah. Kemudian masing-masing diri diberi balasan yang sempurna terhadap apa yang dikerjakannya, sedang mereka sedikit pun tidak dianiaya. Surah Al-Baqarah ayat 281. Peristiwa itu terjadi 9 hari sebelum wafatnya Nabi SAW, setelah beliau usai menunaikan haji wada. Hal ini diriwayatkan banyak perawi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Adapun riwayat yang disebutkan dari As-Sudi bahawa yang terakhir turun adalah firman Allah Ta'ala, pada hari yang telah kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuredai Islam itu jadi agama bagimu. Surah Al-Ma'idah ayat 3. Ini tidak dapat diterima sebab ayat ini turun dengan kesepakatan para ulama pada hari Arafah sewaktu haji wada sebelum turunnya surah An-Nas dan ayat 281 surah Al-Baqarah di atas. Pengumpulan Al-Quran. Urutan ayat-ayat dan surah Al-Quranul Karim yang turun sesuai dengan peristiwa dan momentum, kadang turun satu surah lengkap atau kadang beberapa ayat atau sebahagian dari satu ayat sahaja. Sebagaimana telah kita ketahui, tidaklah seperti urutan yang kita lihat pada mushaf-mushaf sekarang maupun lampau, yang mana urutan ini bersifat tauqifi, ditetapkan oleh Rasulullah SAW sendiri. Al-Quran mengalami pengumpulan atau kompilasi sebanyak 3 kali. Kompilasi pertama adalah berlaku di masa Nabi SAW. Kompilasi pertama ini terjadi pada masa Nabi SAW dengan hafalan beliau yang kuat dan mantap serta pahatan di batu di dalam dada beliau sebagai bukti kebenaran janji Allah Ta'ala. Janganlah kamu gerakkan lidahmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Sesungguhnya atas tanggungan kamilah mengumpulkan di dadamu dan membuatmu pandai membacanya. Apabila kami telah selesai membacakannya, maka ikutilah bacaannya itu. Kemudian sesungguhnya atas tanggungan kamilah penjelasannya. Surah Al-Qiyamah ayat 16 hingga 19. Nabi SAW membacakan hafalannya kepada Jibril alaihissalam 1 kali setiap Ramadan, dan beliau membacakan hafalannya sebanyak 2 kali di bulan Ramadan terakhir sebelum wafat. Selanjutnya Rasulullah SAW membacakan kepada para sahabat seperti pembacaan-bacaan yang beliau lakukan di depan Jibril. Lalu para sahabat menulisnya seperti yang mereka dengar dari beliau. Para penulis wahyu berjumlah 25 orang. Menurut penelitian, mereka sebetulnya berjumlah sekitar 60 orang. Yang paling terkenal adalah keempat khalifah, yakni Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, Muawiyah bin Abi Sufyan, saudaranya Yazid, Mughirah bin Syu'bah, Zubair ibn al-Awwam, dan Khalid ibn al-Walid. Al-Quran juga dihafal oleh beberapa orang sahabat di luar kepala kerana terdorong cinta mereka kepadanya dan berkat kekuatan ingatan dan memori mereka yang terkenal sehingga sebagai kelebihan mereka. Sampai dalam perang membantras kaum murtad, telah gugur 70 orang penghafal Al-Quran. Abu Ubaid dalam kitab Al-Qira'at menyebutkan sebahagian dari para penghafal Al-Quran. Di antara kaum muhajirin, dia menyebut antara lain keempat khulafa ur-rasyidin, yakni Talhah bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdullah ibn Mas'ud, Huzaifah bin Yaman, Salim bin Ma'qil, Maula Abu Huzaifah, Abu Hurairah, Abdullah ibn Sa'ib. Keempat, Abdullah ibn Umar, ibn Abbas, ibn Amr, dan ibn Zubair, Aisyah, Hafsah, dan Ummu Salamah. Di antara kaum Ansar, dia menyebut antara lain Ubadah bin Samit, Mu'az Abu Halimah, Mujammi' bin Jariyah, Fadalah bin Ubaid, dan Maslamah bin Mukhallad. Para penghafal yang paling terkenal di antaranya Uthman, Ali, Ubay bin Ka'ab, Abu Darda, Mu'az bin Jabal, Zaid bin Sabit, Ibnu Mas'ud, dan Abu Musa al-Ash'ari.
Kompilasi kedua pada masa Abu Bakar. Al-Quran belum dikumpulkan dalam satu mushaf pada masa Rasulullah. Sebab ada kemungkinan akan turun wahyu baru selama Nabi SAW masih hidup. Akan tetapi, waktu itu semua ayat Al-Quran ditulis di lembaran keras, tulang haiwan, batu dan pelepah kurma. Kemudian banyak penghafal Al-Quran yang gugur dalam perang Yamamah yang terjadi pada masa pemerintahan Abu Bakar sebagaimana diriwayatkan oleh Bukhari dalam Fadailul Quran dalam juz ke-6, sehingga Umar menyusulkan agar Al-Quran dikompilasikan atau dikumpulkan dan Abu Bakar menyetujuinya serta beliau memerintahkan Zaid bin Sabit untuk melaksanakan tugas ini. Kata Abu Bakar kepada Zaid, "Engkau seorang muda yang cergas yang tidak kami curigai. Dahulu engkau pun menuliskan wahyu untuk Rasulullah SAW. Maka carilah dan kumpulkanlah ayat Al-Quran yang tersebar di mana-mana itu." Zaid kemudian melaksanakan perintah tersebut. Ia bercerita, "Maka aku pun mulai mencari ayat-ayat Al-Quran. Kukumpulkan dari pelepah kurma dan lempengan batu serta hafalan orang-orang. Dan aku menemukan akhir surah At-Taubah, yakni dalam bentuk tertulis pada Khuzaimah Al-Ash'ari, Khuzaimah Al-Ansari, yang tidak kutemukan pada selain dia, iaitu ayat, 'Sungguh telah datang kepadamu seorang Rasul dari kaummu sendiri.' Surah At-Taubah ayat 128. Hingga penghabisan surah Bara'ah, yakni surah At-Taubah. Lembaran-lembaran yang terkumpul itu berada di tangan Abu Bakar hingga ia meninggal dunia. Lalu dipegang Umar hingga ia wafat. Selanjutnya dipegang oleh Hafsah binti Umar. Dari sini jelas bahawa cara pengumpulan Al-Quran berpedoman pada dua hal. Yang tertulis dalam lembaran kertas, tulang dan sejenisnya. Dan yang kedua adalah hafalan para sahabat yang hafal Al-Quran di luar kepala. Pengumpulan pada masa Abu Bakar terbatas pada pengumpulan Al-Quran di dalam lembaran-lembaran khusus setelah sebelumnya terpisah-pisah dalam berbagai lembaran. Zaid tidak cukup hanya berpedoman kepada hafalannya sendiri. Ia juga berpedoman kepada hafalan pada sahabat yang lain yang jumlahnya banyak dan memenuhi syarat mutawatir, yakni keyakinan yang diperoleh dari periwayatan jumlah yang banyak yang menurut kebiasaan tidak mungkin mereka bersekongkol untuk berdusta. Kompilasi ketiga, yakni pada masa Uthman dengan menulis sejumlah mushaf dengan khat yang sama. Peran Uthman bin Affan terbatas pada penulisan 6 naskah mushaf yang memiliki satu harf, yakni cara baca, yang kemudian ia disebarkan kepada beberapa kota Islam. 3 buah di antaranya ia dikirimkan ke Kufah, Damaskus dan Basrah. Yang 2 lagi ia kirimkan ke Mekah dan Bahrain atau ke Mesir dan Jazirah. Dan ia menyisakan satu mushaf untuk dirinya di Madinah. Ia menginstruksikan agar mushaf-mushaf lain yang berbeza yang ada di Iraq dan Syam saja dibakar. Mushaf Syam dulu tersimpan di Masjid Raya Damaskus, Al-Jami' Al-Umawi, tepatnya di sudut sebelah timur Maqsurah. Ibnu Kathir pernah melihat mushaf ini sebagaimana ia tuturkan dalam bukunya Fadailul Quran di bahagian akhir tafsirnya. Tetapi kemudian ia hangus dalam kebakaran besar yang menimpa Masjid Umawi pada tahun 1310 Hijrah. Sebelum ia terbakar, para ulama besar Damaskus kontemporer pun telah melihatnya. Sebab musabab pengumpulan ini terungkap dari riwayat yang disampaikan oleh Imam Bukhari kepada kita dalam Fadailul Quran dalam juz ke-6 dari Anas bin Malik bahawa Huzaifah ibn Yaman datang menghadap Uthman. Seraya menceritakan bahawa ketika ia sedang mengikuti peperangan bersama orang-orang Syam dan orang-orang Iraq untuk menaklukkan Armenia dan Azerbaijan, ia terkejut dengan pembedaan mereka dalam membaca Al-Quran. Huzaifah berkata kepada Uthman, "Wahai Amirul Mukminin, selamatkanlah umat ini sebelum mereka berselisih mengenai Al-Quran, seperti perselisihan kaum Yahudi dan Nasrani." Maka Uthman mengirim pesan kepada Hafsah, "Kirimkan lembaran-lembaran catatan Al-Quran kepada kami kerana kami akan menyalinnya ke dalam mushaf. Nanti kami kembalikan lembaran-lembaran itu kepadamu." Setelah Hafsah mengirimkannya, Uthman memerintahkan Zaid bin Sabit, Abdullah ibnu Az-Zubair, Sa'id ibn Aus dan Abdul Rahman ibn Haris bin Hisham untuk menyalinnya ke dalam beberapa mushaf. Uthman berpesan kepada ketiga orang Quraisy dalam kelompok itu, "Kalau kalian berbeza pendapat dengan Zaid bin Sabit mengenai suatu ayat, tulislah dengan dialek Quraisy kerana Al-Quran turun dengan dialek mereka." Mereka lantas melaksanakannya.
Setelah mereka menyalin isi lembaran-lembaran itu ke dalam jumlah mushaf, Uthman mengembalikan lembaran tersebut kepada Hafsah. Setelah itu, ia mengirimkan sebuah mushaf hasil salinan itu ke setiap penjuru dan ia merintahkan untuk membakar semua tulisan Al-Quran yang terdapat dalam sahifah atau mushaf selain mushaf yang ia salin. Maka jadilah mushaf Utsmani sebagai pedoman dan dalam pencetakan dan penyebarluasan mushaf-mushaf yang ada sekarang di dunia. Setelah sebelumnya, hingga era Uthman, kaum muslimin membaca Al-Quran dengan berbagai qiraat yang berbeza-beza. Uthman menyatukan mereka kepada satu mushaf dan satu cara baca serta menjadikan mushaf tersebut sebagai imam. Dan oleh kerana itulah mushaf tersebut dinisbahkan kepadanya dan ia sendiri dijuluki sebagai Jami'ul Quran, yakni pengumpulan Al-Quran. Kesimpulannya, pengumpulan Al-Quran pada masa Abu Bakar adalah pengumpulan dalam satu naskah yang terpercaya, sedangkan pengumpulan Al-Quran pada masa Uthman adalah penyalinan dari sahifah-sahifah yang dipegang Hafsah ke dalam 6 mushaf dengan satu cara baca, dan cara baca ini sesuai dengan 7 huruf, yakni 7 cara baca yang Al-Quran turun dengannya. Dan untuk membaca rasam, yakni tulisan mushaf, ada 2 cara sesuai dengan rasam itu secara hakiki, yakni nyata, dan sesuai dengannya secara takdiri, yakni kira-kira. Tidak ada perbezaan pendapat di antara para ulama bahawa pengurutan ayat-ayat bersifat tauqifi, yakni berdasarkan petunjuk langsung dari Nabi SAW, sebagaimana urutan surah-surah juga tauqifi menurut pendapat yang kuat. Adapun dalil pengurutan ayat adalah ucapan Uthman ibn As radhiyallahu anhu. Ketika aku sedang duduk bersama Rasulullah SAW, tiba-tiba beliau mengangkat dan meluruskan pandangan matanya. Selanjutnya beliau bersabda, Atani Jibril fa'amarani an ad'a hadhihi al-ayah hadha al-mawdi' min hadhihi surah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba. Jibril baru saja mendatangiku. Ia memerintahkan aku meletakkan ayat ini di tempat ini dari surah ini. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebaikan, memberi kepada kaum kerabat. Surah An-Nahl ayat 90. Adapun dalil tentang pengurutan surah-surah adalah bahawa sebahagian sahabat yang hafal Al-Quran di luar kepala, misalnya Ibnu Mas'ud, hadir dalam mudarasah, iaitu penyemakan Al-Quran yang berlangsung antara Jibril dan Nabi SAW, dan mereka bersaksi bahawa mudarasah tersebut sesuai dengan urutan yang dikenal dalam surah dan ayat sekarang ini. Ada 3 syarat agar suatu ayat, kata atau qiraah dapat disebut Al-Quran, iaitu pertama, sesuai dengan rasam Uthmani walaupun hanya secara kira-kira. Yang kedua, sesuai dengan kaedah-kaedah nahwi atau nahwu bergramatika Arab walaupun hanya menurut satu segi. Dan yang ketiga, diriwayatkan secara mutawatir oleh sejumlah orang dari Nabi SAW. Inilah yang dikenal dengan kesahihan sanad. Cara penulisan Al-Quran dan rasam Uthmani. Rasam adalah cara menulis kata dengan huruf-huruf ejaannya dengan memperhitungkan permulaan dan pemberhentian padanya. Mushaf adalah mushaf Uthmani, mushaf imam, yang diperintahkan penulisannya oleh Uthman radhiyallahu anhu dan disepakati oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Rasam Uthmani adalah cara penulisan ke-6 mushaf pada zaman Uthman. Rasam inilah yang beredar dan berlaku setelah dimulainya pencetakan Al-Quran di Al-Buduqiyah pada tahun 1530 Masihi, dan cetakan berikutnya yang merupakan cetakan Islam tulen di St. Petersburg, Rusia pada tahun 1787 Masihi, kemudiannya di Astana, yakni Istanbul, pada tahun 1877 Masihi. Ada 2 pendapat di kalangan para ulama tentang cara penulisan Al-Quran atau imla'. Yang pertama, pendapat mayoritas ulama di antaranya Imam Malik dan Imam Ahmad bahawa Al-Quran wajib ditulis seperti penulisannya rasam Uthmani dalam mushaf imam. Haram menulisnya dengan tulisannya berbeza dari khat, yakni tulisan Uthman, dan segala bentuknya dalam penulisan mushaf. Sebab rasam ini menunjukkan kepada qiraat yang beraneka ragam dalam satu kata. Pendapat kedua, iaitu pendapat sebahagian ulama termasuk Abu Bakar Al-Baqillani, Izzuddin bin Abdul Salam dan Ibn Khaldun bahawa
Mushaf boleh saja ditulis dengan cara penulisan, yakni rasam imla yang dikenal di khalayak, sebab tidak ada nas yang menetapkan rasam tertentu. Dan apa yang terdapat dalam rasam, misalnya penambahan atau penghapusan, bukanlah tauqif, yakni petunjuk yang diwahyukan oleh Allah kepada Rasulnya. Seandainya demikian, tentu kami telah mengimaninya dan berusaha mengikutinya. Namun kalau mushaf ditulis dengan metod imla moden, ini memungkinkan untuk dibaca dan dihafal dengan benar. Komisi Fatwa di Al-Azhar dan ulama-ulama Mesir yang lainnya memandang bahawa lebih baik mengikuti cara penulisan mushaf yang maktur demi kehati-hatian agar Al-Quran tetap seperti aslinya dalam bacaan maupun penulisannya. Dan demi memelihara cara penulisannya dalam era-era Islam yang lampau, yang mana tak ada riwayat dari satu pun imam ahli ijtihad bahawa mereka ingin mengubah ejaan mushaf dari penulisan rasamnya terdahulu, serta untuk mengetahui qiraat yang dapat diterima dan yang tidak. Kerana itu, dalam masalah ini tidak dibuka bab istihsan yang mengakibatkan Al-Quran mengalami pengubahan dan penggantian atau dipermainkan atau diperlakukan ayat-ayatnya suka hati dalam hal penulisan. Akan tetapi, tidak ada salahnya menurut pendapat mayoritas ulama menulis Al-Quran dengan cara imla moden dalam proses belajar mengajar atau ketika berdalil dengan satu ayat atau lebih dalam sebahagian buku karangan moden atau dalam buku-buku Departemen Pendidikan atau pada waktu menayangkannya di layar televisi. Ahruf sab'ah dan qiraat as-sab'ah. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna hadzal Qur'ana unzila ala sab'ati ahruf, faqra'u ma tayassara minh." Yang bermaksud, sesungguhnya Al-Quran diturunkan dalam 7 huruf, maka bacalah Al-Quran dengan bacaan yang mudah bagimu. 7 huruf artinya 7 cara baca, iaitu 7 bahasa dan dialek di antara bahasa-bahasa dan dialek-dialek bangsa Arab. Al-Quran boleh baca dengan masing-masing bahasa itu. Ini tidak bererti bahawa setiap kata dari Al-Quran dibaca dengan 7 cara baca, melainkan bahawa ia, yakni Al-Quran, tidak keluar dari ketujuh cara tersebut. Jadi kalau tidak dengan dialek Quraisy yang merupakan bahagian terbanyak, ia dibaca dengan dialek suku lain sebab dialek suku ini lebih fasih. Dialek itu yang dahulunya masyhur dan pengucapannya enak antara lain dialek Quraisy, Hudzail, Tamim, Al-Azd, Rabi'ah, Hawazin dan Sa'd bin Bakar. Inilah pendapat yang masyhur dan kuat. Menurut pendapat lainnya, yang dimaksud dengan 7 huruf adalah cara-cara qiraat, yakni bacaan Al-Quran. Sebuah kata dalam Al-Quran, betapapun bervariasi cara pengucapannya dan beraneka ragam bacaannya, perbezaan di dalamnya tidak keluar dari 7 segi berikut. Yang pertama, perbezaan dalam i'rab suatu kata atau dalam harakat binanya. Tetapi perbezaan itu tidak melenyapkan kata itu dari bentuknya, yakni tulisannya dalam mushaf, dan tidak mengubah maknanya atau mengubah maknanya. Contohnya, fatalaqqa Adamu, dibaca Adama. Yang kedua, perbezaan dalam huruf-huruf mungkin disertai dengan perubahan makna seperti ya'lamuna dan ta'lamuna, atau hanya perubahan bentuk tanpa disertai perubahan makna seperti as-sirat dan as-sirat. As-sirat dan as-sirat. Yang ketiga, perbezaan wazan isim-isim dalam bentuk tunggal, 2 jamak, muzakkar dan muannas. Contohnya amanatihim dan amanatihim. Yang keempat, perbezaan dengan pergantian suatu kata dengan kata lain yang kemungkinan besar keduanya adalah sinonim seperti kal'ihnil manfush atau kassuhufil manfus. Kasyufil manfus. Kadang pula dengan penggantian suatu huruf dengan huruf lain seperti nunshizuha dan nunshiruha. Yang kelima, perbezaan dengan pendahuluan dan perakhiran seperti
fayaqtuluna wa yuqtaluna. Dibaca fayuqtaluna wa yaqtuluna. Yang keenam, perbezaan dengan penambahan dan pengurangan seperti wama khalaqaz zakara wal untha. Dibaca wadzaka wadzakara wal untha. Yang ketujuh, perbezaan dialek dalam hal fathah dan imalah, tarqiq dan tafkhim, hamas dan tashil, pengkasrahan huruf-huruf mudhara'ah, qalb, yakni pengubahan sebahagian huruf, isba', mim, mudzakkar dan ismam sebagai harakat. Contohnya, wahal ataka hadithu Musa dan bala qadirina ala an nusawwiya banana. Dibaca dengan imalah ate, muse dan bala. Contoh lainnya khabiram basira. Dibaca dengan tarqiq pada kedua huruf ra-nya. As-salah dan at-talaq. Dibaca dengan tafkhim pada kedua huruf dalamnya. Pada kedua huruf lamnya. Misalnya lagi, qad aflaha. Dibaca dengan menghapus huruf hamzah dan memindahkan harakatnya dari awal kata kedua ke akhir kata pertama. Dan cara ini dikenal dengan istilah tashilul hamzah. Contoh yang lain, liqaumi ya'lamun, nahnu ni'lamu, wa tiswaddu wujuhun, dan alam i'had, dengan mengkasrahkan huruf-huruf mudhara'ah dan semua fi'al-fi'al ini. Contoh lain, hatta hin, dibaca atta'in oleh suku Huzail, yakni dengan mengganti huruf ha menjadi huruf ain. Contoh lain, alaihimu da'iratus saw, dengan mengisba'kan huruf mim dalam dhamir jamak muzakkar. Contoh lain, wa ghidal ma, dengan mengisba'kan dhammah huruf ghain bersama kasrah. Kesimpulannya, ahruf sab'ah, ini 7 huruf, adalah 7 dialek yang tercakup dalam bahasa suku Mudhar, dalam suku-suku Arab, dan ia bukan kiraat sab' atau kiraat asyar yang mutawatir dan masyhur. Kiraat-kiraat ini yang merebak pada masa tabi'in lalu semakin terkenal pada abad 4 Hijrah setelah munculnya sebuah buku mengenai kiraat karya Ibnul Mujahid, yakni seorang imam ahli kiraat. Bertumpu pada pangkal yang berbeza dengan yang berkaitan dengan ahruf sab'ah. Namun kiraat ini bercabang dari satu haruf di antara ahruf sab'ah. Hal ini diterangkan oleh Al-Qurtubi. Selanjutnya, perbicaraan mengenai ahruf sab'ah menjadi bernuansa historis. Dahulu, ahruf sab'ah dimaksudkan sebagai kelapangan. Ditujukan agar manusia pada satu masa yang khusus mudah membacanya kerana darurat. Sebab mereka tidak dapat menghafal Al-Quran kalau tidak dengan dialek mereka sendiri. Sebab mereka dahulu buta huruf, hanya sedikit yang bisa menulis. Kemudian kondisi darurat tersebut lenyap dan hukum ahruf sab'ah tersebut terhapus sehingga Al-Quran kembali dibaca dengan satu huruf. Al-Quran hanya ditulis dengan satu harf semenjak zaman Uthman, yang mana penulisan huruf-huruf di dalamnya kadang-kadang berbeza-beza dan itu adalah harf, yakni dialek Quraisy yang Al-Quran turun dengannya. Hal ini dijelaskan oleh At-Tahawi, Ibnu Abdul Bar, Ibnu Hajar dan lain-lain. Al-Quran adalah kalamullah dan dalil-dalil kemukjizatannya. Al-Quranul Azim, baik suara bacaan yang terdengar maupun tulisan yang tercantum dalam mushaf adalah kalamullah yang azali, maha agung dan maha tahu. Tak ada sedikit pun dari Al-Quran yang merupakan kalam makhluk. Tidak Jibril, tidak Muhammad, tidak pula yang lain manusia hanya membacanya dengan suara mereka. Allah Ta'ala berfirman, dan sesungguhnya Al-Quran ini benar-benar diturunkan oleh Tuhan semesta alam. Ia dibawa turun oleh Ruhul Amin, yakni Jibril, ke dalam hatimu, yakni Muhammad, agar kamu menjadi salah seorang di antara orang-orang yang memberi peringatan dengan bahasa Arab yang jelas. Surah Asy-Syu'ara ayat 192
hingga 195. Dia juga berfirman, katakanlah, Ruhul Kudus, Jibril, menurunkan Al-Quran itu dari Tuhanmu dengan benar untuk meneguhkan hati orang-orang yang telah beriman dan menjadi petunjuk serta kabar gembira bagi orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Surah An-Nahl ayat 102. Dalil bahawa Al-Quran merupakan kalam Allah adalah ketidakmampuan manusia dan jin untuk membuat seperti surah terpendek darinya. Inilah yang dimaksud dengan kemukjizatan Al-Quran, iaitu ketidakmampuan manusia untuk membuat sepertinya. Dalam segi balaghah, tasyrik dan berita-berita gaibnya, Allah Ta'ala untuk memanasi bangsa Arab yang dikenal sebagai pakar keindahan bahasa dan jago balaghah dan sebagai tantangan agar mereka membuat seperti Al-Quran, yakni dalam hal susananya, makna-maknanya dan keindahannya yang memukau dan tak tertandingi, walaupun hanya seperti satu surah darinya. Telah berfirman, dan jika kamu tetap dalam keraguan tentang Al-Quran yang kami wahyukan kepada hamba kami, yakni Muhammad, buatlah satu surah sahaja yang semisal Al-Quran itu dan ajaklah penolong-penolongmu selain Allah jika kamu orang-orang yang benar. Maka jika kamu tidak dapat membuatnya dan pasti kamu tidak akan dapat membuatnya, peliharalah dirimu dari neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu yang disediakan bagi orang-orang yang kafir. Surah Al-Baqarah ayat 23 hingga 25. Berulang kali ayat-ayat Al-Quran dalam pelbagai momentum menentang orang-orang Arab yang menentang dakwah Islam dan tidak beriman kepada Al-Quran serta tidak mengakui kenabian Muhammad SAW agar menandingi Al-Quran. Allah berfirman, katakanlah, sesungguhnya jika manusia dan jin berkumpul untuk buat yang serupa Al-Quran ini, nescaya mereka tidak akan dapat membuat yang serupa dengan dia, sekalipun sebahagian mereka menjadi pembatu bagi sebahagian yang lain. Surah Al-Isra ayat 88. Kalau mereka tidak mampu membuat yang sebanding dengannya, silakan mereka membuat 10 surah saja yang sepertinya. Allah berfirman. Bahkan mereka mengatakan, Muhammad telah membuat-buat Al-Quran itu. Katakanlah, jika demikian, maka datangkanlah 10 surah-surah yang dibuat-buat yang menyamainya. Dan panggillah orang-orang yang kamu sanggup memanggilnya selain Allah, jika kamu memang orang-orang yang benar. Jika mereka yang kamu seru itu tidak menerima suranmu, yakni ajakanmu, maka ketahuilah sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan dengan ilmu Allah dan bahawasanya tidak ada Tuhan selain dia. Maka maukah kamu berserah diri kepada Allah? Surah Hud ayat 13 hingga 14. Selanjutnya Allah menegaskan hal ini dengan tantangan untuk membuat satu surah yang menyamai Al-Quran setelah mereka tidak mampu membuat seperti Al-Quran atau yang seperti 10 surah darinya. Allah Ta'ala berfirman, atau patutkah mereka mengatakan Muhammad membuat-buatnya? Katakanlah, kalau benar yang kamu katakan itu, maka cobalah datangkan sebuah surah seumpamanya dan panggillah sesiapa-siapa yang dapat kamu panggil untuk membuatnya selain Allah jika kamu orang-orang yang benar. At-Tabari menulis, sesungguhnya Allah Ta'ala dengan kitab yang diturunkannya mengumpulkan untuk Nabi kita Muhammad SAW dan untuk umat beliau makna-makna yang tidak akan dikumpulkan dalam sebuah kitab yang diturunkannya kepada seorang pun Nabi sebelum beliau. Tidak pula untuk suatu umat sebelum mereka. Hal itu kerana setiap kitab yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada salah seorang Nabi sebelum dia hanya diturunkannya dengan sebahagian dari makna-makna yang kesemuanya dikandung oleh kitabnya yang diturunkannya kepada Nabi Muhammad SAW. Misalnya, Taurat hanya berisi wejangan-wejangan dan perincian. Zabur hanya mengandung pemujaan dan pengagungan. Serta Injil hanya berisi wejangan-wejangan dan peringatan. Tak satu pun dari kitab-kitab itu mengandung mukjizat yang menjadi bukti kebenaran Nabi sang penerima kitab tersebut. Kitab yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad SAW mengandungi itu semua dan lebih dari itu mengandung banyak sekali makna-makna yang tidak dapat dalam kitab-kitab selainnya. Di antara makna-makna tersebut yang paling mulia yang melebihkan kitab kita atas kitab-kitab lain adalah komposisi, yakni tata susunnya yang mengagumkan, deskripsinya yang luar biasa dan susunannya yang menakjubkan yang membuat para orator tidak mampu menyusun satu surah yang sepertinya. Para ahli balaghah tidak sanggup mendeskripsikan bentuk sebahagiannya. Para penyair bingung tentang susunannya dan otak para cendekiawan tidak dapat membuat yang sepertinya. Sehingga mereka tidak dapat buat lain
berbuat lain daripada menyerah dan mengakui bahawa ia berasal dari Allah yang Maha Esa lagi Maha Kuasa. Di samping mengandung makna-makna di atas, Al-Quran juga berisi hal-hal lain seperti targhib dan tarhib, menurut perintah dan larangan, kisah-kisah, perdebatan, perumpamaan, serta makna-makna lain yang tidak terkumpul dalam satu pun kitab yang diturunkan ke bumi dari langit. Aspek-aspek kemujizatan Al-Quran banyak. Di antaranya ada yang khusus bagi bangsa Arab, yang meliputi keindahan tata bahasa Al-Quran dengan kefasihan kata-kata dan susunannya, baik dalam pemilihan kata maupun kalimat dan untaian antar kalimat. Ada pula aspek kemujizatan yang meliputi bangsa Arab dan manusia berakal lainnya, seperti pemberitaan tentang hal-hal gaib di masa depan dan tentang masa lampau sejak zaman Nabi Adam AS sampai kebangkitan Nabi Muhammad SAW, serta pendapatan syariat atau hukum yang solid dan komprehensif bagi semua aspek kehidupan masyarakat dan individu. Di sini saya akan menyebutkan secara ringkas segi-segi kemukjizatan Al-Quran yang jumlahnya 10 sebagaimana disebutkan oleh Al-Qurtubi. Yang pertama, komposisi yang indah yang berbeza dengan susunan yang dikenal dalam bahasa Arab dan bahasa lainnya, sebab komposisinya sama sekali bukan tergolong komposisi puisi. Yang kedua, diksi yang berbeza dengan seluruh diksi orang Arab. Yang ketiga, kefasihan yang tak mungkin dilakukan oleh makhluk. Perhatikan contoh yang dalam surah ini. Qaf, demi Al-Quran yang sangat mulia, juga dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala, padahal bumi seluruhnya dalam genggamannya pada hari kiamat, hingga akhir surah Az-Zumar. Begitu pula dalam firman-Nya, dan janganlah sekali-sekali kamu, yakni Muhammad, mengira bahawa Allah lalai dari apa yang diperbuat oleh orang-orang yang zalim, hingga akhir surah Ibrahim. Yang keempat, pemakaian bahasa Arab dengan cara yang tidak dapat dilakukan seorang Arab sendirian, sehingga semua orang Arab sepakat bahawa pemakaian tersebut tepat dalam hal peletakan kata atau huruf di tempat yang semestinya. Yang kelima, pemberitaan tentang hal-hal yang telah terjadi sejak permulaan adanya dunia hingga waktu turunnya Al-Quran kepada Nabi SAW. Misalnya, berita tentang kisah-kisah para Nabi bersama umat mereka, peristiwa-peristiwa silam, dan penuturan tentang kejadian-kejadian yang ditanyakan oleh ahli kitab sebagai bentuk tentangan mereka kepada Al-Quran, seperti kisah Ashabul Kahfi, kisah antara Musa dan Khidir, dan kisah Zulkarnain. Dan ketika Nabi SAW yang meskipun buta huruf dan hidup di tengah umat yang buta huruf dan tidak memiliki pengetahuan tentang hal-hal itu, memberitahukan kepada mereka apa yang sudah mereka ketahui dari isi kitab-kitab yang lampau, mereka akhirnya mendapatkan bukti kejujuran beliau. Yang keenam, ketepatan janji yang dapat disaksikan secara nyata dalam segala hal yang dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala. Hal itu terbahagi menjadi dua. Pertama, berita-beritanya yang mutlak. Misalnya, janjinya bahawa dia akan menolong rasul-rasulnya dan mengusir orang-orang yang mengusir beliau dari negeri kelahirannya. Yang kedua, janji yang tergantung kepada suatu syarat, misalnya firman Allah. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Surah At-Talaq ayat 3. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah, nescaya dia akan memberi petunjuk kepada hatinya. Surah At-Taghabun ayat 11. Barang siapa bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar. Surah At-Talaq ayat 2. Jika ada 20 orang yang sabar di antaramu, nescaya mereka akan dapat mengalahkan 200 orang musuh. Surah Al-Anfal ayat 65. Dan ayat-ayat lain yang sejenis. Pemberitaan tentang hal-hal gaib di masa depan yang tidak dapat diketahui kecuali melalui wahyu, dan manusia tidak dapat mengetahui berita-berita ini. Misalnya, janji yang Allah berikan kepada Nabi-Nya AS bahawa agamanya akan mengungguli agama-agama yang lain, iaitu janji yang tercantum dalam firman-Nya. Dialah yang telah mengutus Rasulnya dengan membawa petunjuk Al-Quran dan agama yang benar untuk dimenangkannya atas segala agama, walaupun orang-orang musyrikin tidak menyukainya. Surah At-Taubah ayat 33. Allah kemudiannya menepati janjinya ini. Contoh yang lain firman-Nya,
Katakanlah kepada orang-orang yang kafir, kamu pasti akan dikalahkan di dunia ini dan akan digiring ke dalam neraka jahanam. Dan itulah tempat yang seburuk-buruknya. Surah Ali Imran ayat 12. Misalnya lagi firman Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah akan membuktikan kepada Rasulnya tentang kebenaran mimpinya dengan sebenarnya, iaitu bahawa sesungguhnya kamu pasti akan memasuki Masjidil Haram, insya-Allah, dalam keadaan aman. Surah Al-Fath ayat 27. Juga firman-Nya, Alif Lam Mim. Telah dikalahkan bangsa Romawi di negeri yang terdekat dengan mereka. Sesudah dikalahkan itu akan menang dalam beberapa tahun lagi. Surah Ar-Rum ayat 1 hingga 4. Semua ini adalah berita tentang hal gaib yang hanya diketahui oleh Tuhan semesta alam atau oleh makhluk yang diberitahu oleh Tuhan semesta alam, dan zaman tidak mampu membatalkan satu pun dari semua itu, baik dalam penciptaan maupun dalam pemberitaan keadaan umat-umat ataupun dalam penetapan syariat yang ideal bagi semua umat ataupun juga dalam penjelasan berbagai persoalan ilmiah dan historis seperti ayat, dan kami telah meniupkan angin untuk mengawinkan. Surah Al-Hijr ayat 22. Bahawasanya langit dan bumi itu keduanya dahulu adalah sesuatu yang padu. Surah Al-Anbiya ayat 30. Dan segala sesuatu kami ciptakan berpasang-pasangan. Surah Az-Zariyat ayat 49. Juga ayat yang menyatakan bahawa bumi itu bulat. Dia menutupkan malam atas siang dan menutupkan siang atas malam. Surah Az-Zumar ayat 5. At-takwir bererti menutupi atau membungkus suatu objek yang berbentuk bulat. Begitu pula ayat tentang perbezaan matlak-matlak, iaitu tempat terbitnya matahari dalam ayat dan matahari berjalan di tempat peredarannya. Surah Yasin ayat 38 hingga firman-Nya, dan masing-masing beredar pada garis edarnya. Surah Yasin ayat 40. Yang ke-8, pengetahuan yang dikandung oleh Al-Quran yang merupakan penopang hidup seluruh manusia, yang mana pengetahuan ini meliputi ilmu tentang halal dan haram serta hukum-hukum lainnya. Ia mencakup ilmu-ilmu ketuhanan, pokok-pokok akidah dan hukum-hukum ibadah, kod etik dan moral, kaedah-kaedah perundangan politik, sipil dan sosial yang relevan untuk setiap zaman dan tempat. Yang ke-9, hikmah-hikmah luar biasa yang menurut kebiasaan tidak mungkin dilihat dari banyaknya dan kemuliaannya ditelurkan oleh seorang manusia. Yang ke-10, keserasian secara lahir dan batin dalam semua isi Al-Quran tanpa adanya kontradiksi. Allah Ta'ala berfirman, kalau kiranya Al-Quran itu bukan dari sisi Allah, tentulah mereka mendapat pertentangan yang banyak di dalamnya. Surah An-Nisa ayat 82. Dari penjelasan aspek-aspek kemujizatan Al-Quran ini terlihat bahawa aspek-aspek tersebut mencakup uslub, yakni diksi dan makna. Karakteristik diksi ada empat. Yang pertama, pola dan susunan yang luar biasa indah serta timbangan yang menakjubkan yang berbeza dari seluruh bentuk kalam bahasa Arab, baik puisi, prosa atau orasi. Kedua, keindahan kata yang amat memukau, keluasan format dan keelokan ekspresi. Yang ketiga, keharmonisan dan kerapian nada dalam rangkaian huruf-huruf, susunannya, formatnya, inspirasinya, sehingga ia layak menjadi seruan kepada seluruh manusia dari berbagai level intelektual dan pengetahuan. Ditambah lagi dengan kemudahan menghafalnya bagi yang ingin. Allah Ta'ala berfirman, dan sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran untuk pelajaran. Maka adakah orang yang mengambil pelajaran? Surah Al-Qamar ayat 17. Yang keempat, keserasian kata dan makna, kefasihan kata dan kematangan makna, keselarasan antara ungkapan dan maksud, keringkasan dan kehematan tanpa kelebihan apapun, dan penanaman banyak makna dengan ilustrasi konkret yang hampir-hampir dapat anda tangkap dengan panca indera, dan anda dapat berinteraksi dengannya walaupun ia diulang-ulang dengan cara yang atraktif dan unik. Adapun karakteristik makna ada empat juga. Yang pertama, kecocokan dengan akal, logika, ilmu dan emosi. Yang kedua, kekuatan persuasif, daya tarik terhadap jiwa dan realisasi tujuan dengan cara yang tegas dan tandas. Ketiga, kredibilitas dan kecocokan dengan peristiwa-peristiwa sejarah, realita nyata dan kebersihannya.
Walaupun ia begitu panjang dari kontradiksi dan pertentangan, berbeza dengan seluruh ucapan kalam manusia. Yang keempat, kecocokan makna-makna Al-Quran dengan penemuan-penemuan ilmiah dan teori-teori yang sudah terbukti. Karakter-karakter ini terkandung dalam 3 ayat mengenai deskripsi Al-Quran, iaitu firman Allah Ta'ala. Alif Lam Ra. Inilah suatu kitab yang ayat-ayatnya disusun dengan rapi serta dijelaskan secara terperinci, yang diturunkan dari Allah Ta'ala, dari sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha tahu. Surah Hud ayat 1. Sesungguhnya orang-orang yang mengingkari Al-Quran ketika Al-Quran itu datang kepada mereka, mereka itu pasti akan celaka, dan sesungguhnya Al-Quran itu adalah kitab-kitab yang mulia. Dan sesungguhnya Al-Quran itu adalah kitab yang mulia yang tidak datang kepadanya, yakni Al-Quran, kebatilan, baik dari depan maupun dari belakangnya, yang diturunkan dari Rabb yang maha bijaksana lagi maha terpuji. Surah Fussilat ayat 41 hingga 42. Seterusnya, kalau sekiranya kami turunkan Al-Quran ini kepada sebuah gunung, pasti kamu akan melihatnya tunduk terpecah belah disebabkan ketakutannya kepada Allah. Dan perumpamaan-perumpamaan ini kami buat untuk manusia supaya mereka berfikir. Surah Al-Hashr ayat 21. Al-Quranul Karim akan sentiasa menampilkan mukjizat di setiap zaman. Dia, sebagaimana dikatakan oleh Ar-Rafi'i, adalah kitab setiap zaman. Di setiap masa ada saja dalil dari masa tersebut tentang kemukjizatannya. Dia mengandung mukjizat dalam sejarahnya, berbeza dengan kitab-kitab lain. Mengandung mukjizat dalam efeknya terhadap manusia, serta mengandung mukjizat dalam fakta-faktanya. Ini adalah aspek-aspek umum yang tidak bertentangan dengan fitrah manusia sama sekali. Kerana itu, aspek-aspek tersebut akan selalu ada selama fitrah masih ada. Baik, insya-Allah kita akan sambung kepada kearaban Al-Quran dan penterjemahannya ke bahasa lain pada muka surat 17 insya-Allah. Sehingga bertemu lagi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.